Saluton al vi ciui, precipe saluton al mia al mia collega kai al mia uh, candidato eh, ki examenijos hodio ie co du nivelo we'll kai to li trapasos la anta komisionan parton de la parola examen parto so, do mi estas katalin kovac mi estos unu el la eh, flanke de la UEA ker komisiono kaj mi havas la plezuron presenti al vi mian kolegon el Usono ki u estas Saluton mi estas Grant Goodall kaj uh, mi estas profesoro en la Universitato de Kalifornio en San Diego kaj ĉi tie mi reprezentas la Akademion de Esperanto kaj mi estas tre ĝojas esti ĉi tie Yes kai ni rigardu kiu estas nia kuraĝa kandidato por tiu ekzameno. Saluton, uh, mi anomo estas Pavel Fischer Kotowski, mi estas uh, bibliotekisto, mi loĝas en Varsovio uh, kai mi instruas Esperanton inter alie en Ekparolo. Yes. Do bon venon e eh, Pavel, kaj ni dankas vin pro tiu kun laboro, ĉar evidentas por ĉiuj spektantoj, ke tiu prov ekzamenado estos educcela, kaj ankaŭ experimenta. Tamen ni faras ĉion laŭ la postularo imagita kaj poste ni analizas kaj se vi konsentas, ni ankaŭ publikigas la finan filmon. Do, Pavel, Ciu vi pretas? Ciu ni povas commensi la examenon? Yes, ni commensu. Yes. Por informo, eh, mi ripetas cae clarigas cae tiu examen parto consistas el du taskoi. Por tiu tasko, vi ricevos du temoin el ciu vi electas unu pri ciu vi laboras. La taskoi estas, fakte la unua che pos 20 minuta prepar tempo vi presentos alni vian materialon, vian presentajon, malgrondan prelegon pri tiu temo, cihun vi electas. Tiam vi, sen mia interrompo, parolas continue ses au 8 minutoin, ne mal pli, ne pli, cae poste venas la dua tasco inter agado do discuto inter la du examenantoi kai vi ni starigos al vi eh, du demandoin pri via presentado kai presentajo kai du alia in cadre de tiu granda temo do Mi nun montras al vi la instrukcioin, kai mi petas vin laut legi ilin, kai fine de tiu texto vi vidas anco vian temon quion vi devas solvi cadre de tiu laboro. Un bon volu laut legi la instruccioin eh, sub la linio. Vi partoprenos, ec de tia. Vi partoprenos en discut rondo de imagita scienta congreso pri via examen temo. Preparu kai presentu vian ses dis hoc minutan contribuon in quo tractu la temon el vid puncto de via viv terreno, viv situatio, eventuale cum comparo cum aliai spertitai au conatai au desiratai sistemoi. Aldonu ciam vian propran priugion. Zorgu pri ricia cae varia en havo, pri la logica structuro, pri la abunda cae tem rilata lexico. Estu lingve precisa. Parolu elegante cae convinque post via presentado la publico tio estas examenantoi havos demandoin por precizigi kelka in detaloin au discuti novan subtemon tiu interparolo dauros ses dis hoc minutoin vi disponas pri dudek minutoi por prepari vian prelegon dum la presentado vi raitos uzi viain notoin vi povas electi el du temoi viae lotumitae temoi educ systemo au dependetzo. Educ yes. systemo au dependetzo. Yes, tivi estas la du temoi. Se vi bezonas ancora u tempon por silente tra legi la taskoin kai la instrukcioin, vi havas eblon ie tio, en reta exameno, se vi estas eh, uh, kun uh, papero en cest examenu, vi ricevos la tuton en printita formo. Do mi mm -hmm. lasas vin trakuri, kai kiam vi prenis vian decidon, komuniku gin al ni. Bone, dankon. Yes. Do mi revenas? Ciu vi successis electi? Yes, mi, mi chatus paroli pri la temo educ systemo. Yes, bone. Do mi nun petas vin distansigi de via computilo, cer dum la preparado vi ne reitas usi vortaron, alian helpilon, retain fontoin, au libroin, ciu inni vidas abunde alantau vi. Do, eh, eh, mi petas vin iri for de la computilo, tiel che la eh, camera o de la computilo montru vin laboranta. Ni vidu vian corpon, la manon, la paperfolion sur ciu vi pretigu vian skizon Do, Bone. sukcesan laboron, eg de nun vi havas dudek eh, minutoin, kai eh, eble du, tri, tri minutoin antoe mi atentigos. So, Bona. Uh, Tio uh, estas bone videbla? Yes, ni yes. vidas vin. Bone, bonan laboron, Pavel. Dankon. Ni mal shaltas. nun passis via labor tempo. Uh, reveni. Su vi pretas, ni povast. vas. Uh, glum... Yes, bone, bueno, do. Bonan vesperon, kai paven, vi jam passis iom ta tempo preparante vian temon. Do ni nun uh, donos al vi la, la parolon, kai i cum granda gioia ascultos via in ideo in pri la temo educ systemoi coram dan contro la parol, parol raito eh, uh, estimata signoro eh, rectoro estimata i professori kai collegoi pedagogoi Uh, estas por mi granda honoro che mi povas nun uh, stari facte sidi anta vi en citiu eh, uh, scienza eh, uh, conferenzo eh, uh, in cui tractas tre grava in temo ili estas eh, ne nur teoria i problemo devas memori che tio pri cio ni parolas citie havas rectan efficon alla nova generazioi al infanoi, e kai ilia sorto kai samtempe alla sorto alla estontezo de nia mondo eh, nun mi shatus paroli al vi pri tre grava aspetto de la temo ki u lau mi estas coherezo au fakte mal eh, inter la eduk systemoi de diversa europa ilandoi Shainas ke la problemo ne estas grava ka iu lando raitas eduki la infanoin la la proprai bezonoi ka deziroi. Tamen la umi ni staras juste nun anta la akuta bezono de unu etigo de niai eduk sistemoi ki u varias la landoi ki u estas tre, tre proxima e fakte naibarai ni ne forgesu che precipe pro la inventajoi eh, kia Europa Unio a Schengen zono la movigeblo de la homo ne credeble crescis kai estas tutte ne comparebla cun pri qui ni parolis ancora antau anta u kelk de iaro homo movigas inter la landoi pro diversa i cu tu familiai tu laborai generale la celo estas ciam plibonigi sian situazion, plibonigi la viv condicioin. Cai ciam temas pri familioi, tiam cutime, la gepatroi plibonigas sian viv condicioin, sed tiu ciu suferas estas la infano. Cai giuste pri ili, pri la infanoi, la senculpai cae sempovai, ni devus pensi giuste nun, char ili ne nur strecigas pro la, pro la translogigio, ili ne nur shangas eh, in viv, viv circunstanzo la circa la cutimon, la culturon, linvon, mangiagioin, ecz bagatela afero la vetero, estas tute alia, ca ili devas al cutimigi al gi, cio estas multe mal pli facila compare al tio cion travivas la gepatroi. Shandidas anca u la collegoi, la sam classanoi, generale la sam adula gruppo. Cai al done, ancora al done al cioci, ili en iras tute novan lerneian sistemon, tute novan educ sistemon. Cai lau mi, citiun problemon, ni povas igi mal pli gena por ili, cai tiel faciligi al ili la retrovigion en la nova situazio la diferenzo inter la sistemoi estas tre grandai generale la infanoi en iras la lerneion en malsama marsamaadjo ka la diferenzo ipovas estite considerindai kiel inter kfin, kfin, la interlakfina vivoiaro ka la sepa vivoiaro tio estas tute eh, nebagatela ki ni consideras la granda diferenzo inter la infanoi en tiu adjo Ili lernas la tutte malsama programo. Diversa eduk sistema metas e, malsaman atenton en malsamai i al diversa istud facoi. Kai denove, bagatelajo ili ricevas notoin la tutte alia sistema. Exemple tio povas esti tu litera sistema tu cifera sistema. Kai anka u interla cifera i estas granda i tra tu uno estas la plei bona noto au dec estas la plei bona noto kai tiu tiui eta infanoi travivas tre grandan shandon ni devus fari ion por mildigi la suferon ki ili spertas la mia la mia opinio tia movigio al exterlando povas esti granda shanto sprono kai tio ofte evidentijas tamen malfavora favora por la infano, por, por la cresco de la infano, por la giusta mm, socia progresso, eh, psica progresso. Eh, la avantaggio di tia movigio, che estas tutte sen discutebli, ofte riveligas nur poste, postiaroi, sed en la unua momento la infano suferas, cae suferas tutte nebesonate, car se la sistemoi estus unue cigitai, tiu strecho povus esti fakte mala perigita kai cio kushas en nia imanoi en nia decidoi kai en nia laboro ke la problema estas ne nur teoria ki on fakte pruvas pli kai pli multa istientai esploroi ki estas subtenatai de eh, rezultoi de eksperimentoi Mi conas la problemon ancau persone el mia labora practico, eh, char eh, mi mem eh, rencontas, eh, rencontas infanoin, qui eh, venas el aliei landoi, qui eh, eh, dum la lernado, facte, ciam iam ili en iris la lerneion proceson, la gepatroi, cu devigite, cu mem decide, eh, devis translogigi, kai eh, do la infanoi same eh, kun ili eh, shainas la problema estas eh, pli kai pli rimarkata de multa instruistoi eh, pro tio ke en preskau tiu lernejo en preskau tiu klaso aperis nova lernantoi rifugintoi el ukrainio kai el mia sperto mi povas diri che la limva problema estas la plei malgranda qui ili havas en la lerneo kai tu ilia vivo estos pli facila kai eh, tu ili lernos pli bone tio dependas de tio qui ni decidos nun mi shatus inviti vin la discuto kai mi metas min ie via dispono por eventuala idemat corandankon dankon Pavel, ti ho sti stre interessa, do mi non sta digo sa vi uh, du demando in prila en havo de via tre interessa prelego uh, o parolado. Um, do uno e vi vi tre convinchi paroli pri pri la uno e cigo kai pri la avan avantaggio de uno e cigo en la Europa e du sistema. Um, Se giovani un ne povus same argumenti che che ciulando devas electi sian sia in propria intraito in prila educ sistema che ciu ciu educ sistema devas adattigi alla loca circostanzo to kiel kion vi povas diri pri tio pri la necesso adattigi alla loca circostanzo kai pri la necesso trovi ian unuetson kun ali ailandoi Dankon pro pro via tre interesa kai fakte grava demando eh, char eh, fakte ki el diras eh, la moto de Europa Unio unueco en diverseco eh, eh, la landoi ili ai bezono e culturoi eh, estas malsamai kai compreneble mine celas ke ni devus kvaza ufari tabelon kai meticion en tabelon kai eh, tute same agi eh, tu en eh, norda norvegio tu en eh, suda eh, portugalio e ki exemple la climato estas malsama kai protio eh, estas tute aliai ebloi kai shantoi por exemple instruado pri naturo pri medio Do, compreneble, educado devus esti adaptita a la locae besonoi, tamen mi ne opinias che la notoi quim ricevas la infanoi estas cultura afero do vi ne povas convinki min che eh, doni noton a au doni noton unu au doni noton dec che la play bonan au ses che el estas en pollando estas cultura a ferro ca i ni devas nepre defendi ti un nazian proprajon do yes por la diverseto, yes por por la adaptigio alla loca i besono e kai ebloi sed ne ne obstine Eh, ne ne fanatike ne tie ki o tio fakte ne estas absolute necesa. Bone. Mm -hmm. Do vi vi multe parolis pri la infano la situacio pri la infano i kaj en tiu anjoi en la eduk sistemo. Sed kion vi povus diri pri pli pli agaj homoj, ekzemple pri, pri uh, pri universitatanoi, universitatai studentoi. Ču, ču vi pensas che tie oni povas trovi ian modelon por la estontezo de la infanai lerneioi? Au ču vi pensas che la universitatoi alfrontas tre similain problemoin kai kai ancora ne esolvas tiun problemoin. Ču vi povas diri ion pri tio? la umitiu problema estas tute aparta char ki temas pri eh, pri universitatanoi mm, ili am estas plan kreskai homoi kai ili prenas pli grandan respondecon pri si ai decidoi eh, pri sia situatio. Eh, mi pensas ke citie ni povus pli koncentrigi pri la eh, infanoi eh, kai cetere se temas pri universitatanoi Shainas ke ili jam suffice bone prizorgis eh, sian eh, situazion, eh, char eh, existas la sistemo, iam comentigis, iam aperis la unuae pasioi eh, directe eh, alla, mm, eble ne unue cigo de la sistemo, sed eh, ia equivalentigo de, de diplomoi eh, kai eh, titoloi, eh, estas tiu internazia i poento i por la eh, stud facoi e kai mi, mi vertire, mi se se mi raitas i persone di rini senta certan rancoron che ti universitata medio eh, prisorgis la la propran campon eh, astata unu esorgi pri ti u ki play multe bezonas ti un subtenon kai helpon eh, mi pensa stamen che la sistema funzia sufice bone di anche helpis eh, conservi eh, la eh, differenza in cui estas bezonata e kai kai tutte eh, bone eh, pravigeblai eh, kai ni nipo vas lerni el tiu ispertoi por unu etigi la eh, eduk sistema in eh, la la lerneia nivelo do, do tio estus bona elir punto por eh, por la situazio por por por, por discuto mi esperas che mi respondis. Eh, yes, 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 tre interese. Dankon, anko mi havus nun eh, uh, du demandoin. Mi pensis eh, pro eh, uh, Polando, via Lando. Tu i venis mm -hmm. Venis en miam capon la demando, kium grava estas la ideologia au la religia educado? en la baza nivelo de la sistema kai ki vi pensas pri la situacio. Do tio estas ekzemplo de unu el tiu specifajoi tiu eh, landai apartenajoi apartajoi, pardonu, eh, kai eh, eh, unu afero estas eh, unu demando estas eh, kiel doni kadrojn Eh, al tiu educado kai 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 al, la tuta sistema la alia demando eh, rilatas eh, al la mm, al, al tio kio ver o casas eh, io kio eh, ankau en pollando exemple rilate la eh, educadon pri religio estas ne deviga tamen povas esti tiel abunde partoprenata che oni konsideras tion kvazau eh, no ne vere de viga set che uh, oni eh, uh, automate quasi o parto educado kai nur kiam oni ne volas partopreni preni entiu ne de viga educado oni devas anonti tio do um, defaulte, uh, oni eh, uh, oni parto en entia en, en educado uh, kai mi pensas che ti ai sperto i kai ti um, ti ai situazioni povus esti consideritai eh, en laboroi por solvi la problema in eh, ie tut continent a nivelo ca i lerni e la spertoi de la aliai. Mhm. Mm, -hmm. yeah. mm -hmm. Bona. Eh uh, mia alia demando relatas de nove al eduk sistemo ni parolis pri la baza eh uh, nivela educado kai pri la universitatoi. Kio pri la meso Do exemple la meti eh, lernanto e qui un educon ricevas qui qui ili devas decidi qui vi opinia spretio qui un facon ili studas kai qui un vaste separigios de la eh, gimnazia generala e cultio estas eh, tio estas parto eh, de la problema Uh, estas eh, lando eh, qui eh, etiu metia educado estas ie tre alta nivelo kai estas tre forta uno el exemplo estas eh, estas nederlando kai okay, estas eh, alia lando qui etiu eh, metia eh, faka educado eh, mes nivela estas ie tre mal alta nivelo kai tiu exemplo portio es povas esti eh, polando Uh, Denove, se ni metos eh, tabelo se ni creo tabelon kai ni metos tion uh, en tabelon eble tio aspectos bele uh, sed ne nepre congruos kun la realezzo uh, kai estas tiel ke por en conduki tion eh, uh, tion eh, uh, unu etzigon necesus plurai iaroi de antau preparigio por equilibrigi di un in por eh, crei eh, diversa in eh, diversa in educ voio in cui cui ne existas eh, en pollando ili estis estis no chi eh, a diri eh, ne, ne sufice prisorgitai car eh, alla infanoi estis estas presentata kiel bona solvo la eh, general educa Liceo, eh, liceo kai iri al eh, metia lerneo eh, tio estas considerata kiel kiel eh, ciel mal sukceso kiel kiel eh, ciel io hontinda kai eh, kiam cai eh, nistias varias eh, la grandezo eh, de la lernantaro eh, de iaro aliaro kai kiam venis la eh, malpli Eh, malpli mult nombrai eh, por tiel diri iar collectoi della infanoi eh, en lerneioi estis ne suffici ai lernantoi kai multai el ili simple estis fermitai kai post kelka iaroi evidentigas problemoi en la labor mercato kiam simple mancas qualificitai homoi kai eh, tio estas problemo ne nur de educado, tio estas problemo ancao de de labor mercato ca eh, generala vif condicio en la lando char kiam eh, subite evidentijas ke estas ne sufficia i minestias eh, plumbistoi eh, tiam eh, etio est farigas problema de ciu homo se depende chu havas educadon chu ne havas educadon ca yeah. kian educadon tiu havas ya yeah. Coran dankon, estis interessa eh, discuto, vedo orin de la tempo pasis, et se mi en la paroladum de la examenantoi, ki vini forprenas de via pura eh, respon tempo, ni nun finas tiun parton de la examenu. La resultoin vi excios compreneble poste. Ni dankas vin, kai ni desiras al vi eh, pluan sukceson en la aliai partoi de la examenu. Coran dankon!